Maintenant, on nous demande de déterminer une équation différentielle vérifiée par la somme de cette série entière-là. Pour cela, on va commencer par écrire sur petit bn égale grand Bn sur n factoriel la relation obtenue dans la question 2. La relation de la question 2 peut s'écrire ainsi, soit ainsi sur petit bn, où petit bn c'est grand Bn sur n factoriel. Or, on a exactement ici le coefficient en x puissance n, et ce à partir de n égale 0, de la dérivée de la somme de la série entière. Et on a exactement ici le coefficient en x puissance n, et ce à partir de n égale 0, du produit du développement en série entière de exponentielle x et de la somme de la série entière grand S de x. Et cette égalité-là est valide sur l'intervalle ouvert moins grand R, étant donné que l'on a ici une somme de séries entières de rayons de convergence grand R, de même ici et ici un développement en série entière dont le rayon de convergence est plus infini. On en déduit ensuite facilement l'expression de grand S sur moins grand R ouvert, en notant que grand S de 0 égale B0 égale 1. Comment maintenant en déduire cette expression-là des quantités grand Bn? L'idéal serait de réussir à développer en série entière cette fonction-là. Sinon, une autre option serait de déterminer une expression de la dérivée énième en 0 de cette fonction-là. Commençons tout d'abord par faire apparaître le 1 sur e. Arrivé là, calculer les dérivées énièmes de cette fonction-là ne paraît pas judicieux. On va donc essayer de procéder autrement en commençant par écrire cette fonction-là sous la forme de la somme d'une série de fonctions. Arrivé là, deux possibilités. Possibilité 1, en notant grand T de x, cette quantité-là, on montre facilement, grâce au théorème de dérivation sur la somme d'une série de fonctions, que grand T est de classe C l'infini sur grand R, et que l'on obtient les différentes dérivées énièmes de grand T en dérivant terme à terme grand T, ce qui nous permet ensuite d'avoir une expression de la dérivée énième de grand T en 0 sur n factoriel et finalement d'en déduire cette expression-là de grand Bn. L'autre possibilité est de réussir à obtenir le développement en série entière de cette fonction-là. Et pour cela, on va ici réutiliser le développement en série entière de l'exponentielle. Arrivé là, cette égalité-là ainsi que celle-là est valide pour x réel. Et on montre ensuite facilement que la famille qui est derrière est une famille sommable, ce qui nous permet d'intervertir l'ordre de sommation et d'obtenir sur grand R cette expression-là de cette fonction-là. Et on a donc ici le développement en série entière sur grand R de cette fonction-là, ce qui nous permet alors d'en déduire automatiquement l'expression de grand Bn. Remarque, on a donc obtenu que sur moins grand R ouvert, cette somme de série entière-là est égale à cette somme de série entière-là. Or, le calcul qui a été mené de là à là est valide pour tout réel x. Par conséquent, le rayon de convergence de cette série entière-là est plus infini. Et comme cette somme de série entière-là est égale à cette somme de série entière-là sur moins grand R ouvert, on en déduit qu'il s'agit exactement des mêmes séries entières. Par conséquent, le rayon de convergence de cette série entière-là est plus infini et l'égalité que l'on a entre grand S et cette somme-là est en fait valide sur moins l'infini plus infini ouvert.